Kazu falsifikasaun diploma tama ona iha prosesu investigasaun. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hato'o asuntu ne'e liga ho kazu estudante mane ida husi Eskola Ensinu Sekundária Jerál 4 de Setembru, iha loron 19 fulan Marsu ne'e, koko lori diploma falsa ba legaliza iha Diresaun Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál. Tuir nia, kazu falsifikasaun diploma la'ós foin akontese, maibé iha tinan kotuk ensinu sekundária balun, kuaze 100 resin la tuir ezame nasionál tanba diploma falsa. Portantu, kazu falsifikasaun dokumentu husi eskola sira-ne'e daudaun ne'e iha ona prosesu investigasaun. Ita la'ós foin ohin mak ita identifika estudante sira pemalsuan diploma ne'e. Ya, iha tinan kotuk ba mós hanesan ensinu sekundáriu, por volta de cento e tal, la tuir ezame nasionál, tanba falsifikasaun ne'e. Agora iha prosesu, agora sira iha prosesu. Ne'ebé balu la konsege, ou la konsege, ne'ebé sira lembra falsifikasaun ba dokumentu nasaun nian, ita tama iha faze de investigasaun nian, inspetór sira trabalha sira. Ita agora ne'e prosesu hanesan ne'e, ita agora foin dala 24 ne'e, 19 de março. Informa ona ba iha inspesaun jerál, agora sira kontinua de dadus, sira halo hela sira servisu. Inspetór sira halo hela sira servisu. Seidauk finaliza. Finaliza depois mak buat sira. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.